Kalau sudah kena COVID nggak bisa, dia nggak kena. Oh, bisa tapi 3 bulan. 3 bulan baru bisa. Ayam bebeknya yang ayam bebek kan. Oke. Suara ibu ada menase mengalang irui, mengalu doa itu. Benar cek Cek 1 1. tes Cek, kopi teh cek 1 1. Ini pakai satu. Ada di mobil, tapi dia goyang nanti. Kena angin. Kayak itu juga. Satu bisa. Satu.
Shalom. Ihapon nama nami, ninanami, ruas ni huriata, narap kita noaing di ngananon, dohot amanami, hinanami ruas ni huriata, na di tonga-tonga ni bagas Taganuk. Perjolo mau lihat mati tu hatta pertiga basai, boy dope di paluas hita, madohoti ibadah, nata patupa secara online di Tikyon. Alani adorang so tang buka ibadata di bagasan Tikyon perjolo mahita martang yang nauhom maka mulai tehon sudi padonganyon itu hatta di hita manipat di tiki-tiki noksal martang yang mahita di bagasan rohata. Amin. Tapuji matuhata marendi hita siya buku de nomor 440 tay dehona saya ada dohok 2. Hite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni todi perbadian atau mau palangit dohot tanoon amin. Disuruh debatado anak na gabe perdengganan taringot tulu sarta kamu aliak kadongan molo songoni dihaholongi debata hita ikut dohot do hita masih holongan sama hita. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na suhatu dosan jala para siroha. Hupaserep hami rohanami di jolom. Jala hupang irohami tuho. Sailehon asini roham mangguhi rohanami. Jala soldangi rohanami marhiti-hiti todim. Asalam hu tinggal ho kami nasa dosa nami. Jala hutang yon hami hatam na badiai. Say payan madi hatam di bagasan rohanami. Asa marparbuy na dinggak kami. Hupang irohami sa luhut nai. Mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhan tamarede mahita sian buku de nomor 575. Akarura duwaru
patik ni debata dihita di minggutta sadarion ima sian patik parjolo sahat tu patik palimahon songonom madidok patik parjolo ahu do jahuba debatam ninna debatatta dang jadi marakup ahu bahinommu debatam patik paduahon dang jadi ganommu jala dang jadi sumanommu manangaha na di banua gijang doho na di banua tongaon rodi na di bagasan aik na di toruni tano yang gotungga bisi sobbaon manang sioluan patik patoluhon dang jadi dohonon guarni di bata yang go soture dalan ai hona uhumna dosogut akkana marsineang di guarna patik pau patton ingot hamuma pabadiahon hari minggui di naonomari maula hamuna sa silomu alayang gua hari papituhoni ari paradiana ni jahuba di batam dui dang jadi humangula anggo di nasadari manang anakmu pe manang gurum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi pangisi ni hutani halak pe na mangibati hutang ai di naonomari do di toppa de bata langit dohot tano dohok laut dohok nasai sina dungi maradia do ibana di hari papituhoni di bahenido ubain na di pasu-pasu di bata jahuba ari paradianan nai jala di parbadiai patik palimahon ikon pasangapom mudo naturasmu asa martua ho jala liling mangulu di tano nanilehon ni jahuba di batam di ho atong rap mangidogugo mahita tuadupan ni di bata ale Tuhan di bata sai pargugui mahami mangulahon na uparto patik mi amin tapuji Tuhata marede hita buke de nomor 122. Poti madusata nagudangi dia dupan di debata mertang yang mahita. Ali Tuhan debata pergugu nasuhatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroham midahamatian ni perdosa. Mulak manian perjahati tu madikud dalan na asa mangulu ibana. Ido di pangidoroham. Alani i ubain hu pangidohami. Saya sudah timatoru-torum asa unang mangunai betu hami saya sesa sudi dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham saya pergugui mahami asa margugu hami mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Baga-baga ni dibata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonodo pakkaholongi ni dibata di portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganut na porsea di ibana. Asa hanguluan na saliling nililing na di ibana. Asa nga pumadi dibata na digijang. Amen. Amin. Tapuji Tuhata maredehitan sian pukende nomor 174. Hatani dibata nagabi epistel di Minggutta Sedarion tarsurat di Ede 2 mamukasian ayat 2 saha rodi ayat 10 tajahama marsikat soring di rupa suara ni hasudungan ni rohakku doi idama nungaroi bana marikat sian akadoluk marhajinjang di atas ni akarubean Tuduh sudungan ni rohaku tusada hije manang tu anak ni Musa idama jongjong no ibana di balik di dorpi mandulu sian jendela manang ibana mandulu sian tarali dungi makuling mahas dungan ni rohaku tidok mamadok au ehe maho alih hasoluan ni rohaku nama uliutus jala ruar maho ai idama nunga masalku patawanan di hari nunga masohot dohot hari udan nunga pola mulop akka bunga-bunga di ladang nunga jupang tiki paredeon nunga pola tarbege suara niat duhur titi di tanotai Arbui ni hau arape nunga mamuka matoras jala marbunga ya hau anggur jala maruap na anggur hehe maho ale asoloan ni rohaku nama uliutus jala ruar maho ima sahakna mertua ma natumangihon hatani dibata jala naupeoksa amen tapuji matu hata maredehita buku ede nomor 262 tidakko maha porsiautai songon na hina tidakko ni dongata saha porsiau di sadok portibion rap mahita madok
Au Persea di debata Jahuba, Ido ama perguguna sadusan, natu palangi utama. Au Persea di Yesus Kristus, anak di debata Jahuba, nasasadei, imana tinubuhon di si Maria, nagabigabia siat to di perbadia, andorang sakabuhan. Ido Tuhanta, natu mau na bernit, di panghukuman di Silatus, namati terpajal dui bana di dung ditanam, namdak menguluh di hari patuluhon, nama naik surga, lauku tuntus siam di debata Jahuba, amanai pergu ana pemamlak sugut tanoon, manghumi halak na mangulu do namate. Au Persea di todi perbadia, jaladong sadahuria nabadia, kuria atau panihalak persen akan nabadia, dohok dihasani dosa, dohok dihatai naman dohok, mula mangulu suku dagang di halaman mate, dohok dihambuan nasa. Amin. Tatangi homajo titing namasa, dohok nanaing si pamasota, di tonga-tonga ni kuriata, manibat nasa mingguan. Shalom. Warta HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda, Minggu 10 Tolu Dung Trinitatis. Topik Diboto Debatado Nadiroham. 2021. Naparjolo Danak Nasorang. Nah, di hari Selasa tanggal 10 Agustus 2021 di basa-basa hotuhatado sada danak boru di keluarga J Simanulang inang boru sibulun hipasdo dadanaki suang songoni nang natoras nape maringanan di Jalan Damanhuri Perum Bukit Temindung Indah Artas RT 26 masuk sektor sada. Nah, di hari Minggu tanggal 15 Agustus 2021 di basa-basa hutuhatta do sadada danak boru tu keluarga Sagala inang boru pardosi hipasdo dadanaki suang songoni nang naturas nape maringanan di Jalan M Said Karang Paci sektor 2. Nah, di hari Rabu tanggal 10 Agustus 2021 di basa-basa hutuhatta do sadada danak bawa tu keluarga Asihite inang boru pardede hipasdo dadanaki suang songoni nang naturas nape maringanan di Jalan Turi Merah 2 nomor 54B Bengkuring sektor Onom. Di hari Sabtu tanggal 20 Agustus 2021 nungamaru zungolu inang Naomi Nurmalia boru simajutak manang opuriko boru tutup umur 60 tahun. Nah, hinabaluhon ni Sianipar tatangnya koma asatumibu tarapul rohani keluarga maringanan di Jalan Juanda Walu Gang Jambu 2 nomor 55 RT Onom Kelurahan Air Hitam lausadarion di patupado permingguan di si imana ni uluhon ni amang pendeta Wandi Simajutak do inang Bibel Puro Martini Simangusong. Napatuluhon di hari Jumat tanggal 3 September 2021 dipatupado vaksinasi massal di Huria HKBP Sentosa oleh tim Satgas HKBP Sentosa. Maringanan di Huria HKBP Sentosa. Vaksinasi mamuka sian pukul 8 wita. Di hari Rabu torpni penerima vaksin 400 salak. Di hari Jumat torpni penerima vaksin 200 salak. Pinabotohoma tu ganup ruas naung terdata asaro mahamu hobar tu jadwal naung nitotuhon. Hobar tu persiapan vaksin massal di Huriakta sadarion pukul 10 wita dipatu pada rapat koordinasi persiapan pelaksanaan vaksin. Alani pinangido matu tim Satgas HKBP Sentosa ganup perhalado
dohot na Posobulung asa madohoti rapoti maringanan di gereja HPP Sentosa. Nomor 4, sedario dung sidung rapat tim Satgas diuduti marapot perhalado HPP Sentosa taringot tu persiapan ibadah neonormal. Dung turun kondisi Samarinda sian level 4 gawe tu level tolu. Pinangiduhom ma tu ganu pararado asa madohoti rapoti. Palimahon, mulai hari ini Minggu tanggal 20 Agustus sampai dengan 12 September 2021 telah dibuka pendaftaran kateksisasi CD di HKBP Sentosa tahun ajaran 2021-2022. Bagi anak kami yang berminat untuk mengikuti kateksisasi CD, diminta untuk segera mendaftarkan diri dengan mengisi formulir pendaftaran. Formulir pendaftaran akan di-share di grup sektor. Setelah mengisi formulir pendaftaran, diminta untuk mengirim kembali formulir tersebut ke WA Inang Bible Flow dan melampirkan file akte baptis. Terima kasih. Nomor 6. Mamuka siang Minggu tanggal 5 September 2021 pukul 8 WITA ibadah sekolah Minggu HKBP Sentosa dipatupa secara live streaming melalui akun YouTube HKBP Sentosa. Pepituhon, warga jemaat yang berulang tahun ibadah live streaming, kewajiban jemaat, jadwal pro kantor, organis, dohot titing, pakai pengon, bui tajaha di lempara titing, naung di-share di grup sektor, di pasu-pasu tuhat tama huriana. Sungunima titing dihita, saunari kupasat kami matu tim Satgas amang dokter silain menyampaikan pencerahan. Shalom buat Amang dan Inang dan juga buat adik-adik kami na Posobulung maupun remaja. Pada hari ini saya sebagai ketua tim Satgas Covid di Gereja Sentosa sekalian ketua tim vaksinasi, saya menyampaikan informasi bahwa selama ini kita sudah mencoba memfasilitasi untuk vaksinasi di gereja kita di Sentosa ini. Dan vaksinasi ini bersifat umum, artinya bukan hanya jemaat gereja Sentosa. Dan mohon Inang dan Amang jangan kaget nanti ada yang berjilbab masuk kemari. Ya. Namun kami tetap mengutamakan jemaat Sentosa. Adapun kesepakatan dari tim Satgas Covid dengan Dinas Kesehatan bahwa Dinas Kesehatan menyiapkan 800 dosis. Yang mana 800 dosis ini dibagi dua. Yang pertama adalah dijadwalkan, kalau tidak halangan ya Amang dan Inang, dijadwalkan yang pertama itu pada tanggal 1 September, yaitu hari Rabu ini. Dan yang kedua 4 September hari Jumat. Masing-masing di 400 orang atau 400 dosis. Selama ini kita sudah mendata dan data itu sudah lebih dari 800. Kami sengaja membuat spare orang, walaupun Dinas Kesehatan meminta 800, data terakhir 860. Kami sudah briefing kemarin. Mengingat yang kami khawatirkan adalah bahwa vaksin yang kita adakan ini adalah vaksin pertama. Jadi orang yang sudah pernah vaksin itu tidak dapat mendaftar di vaksinasi yang akan kita rencanakan ini. Sehingga kemarin ada data yang notabene sudah vaksin pertama. Jadi Amang ataupun Inang termasuk juga na Posobulung yang sudah pernah vaksin, mohon diinformasikan di grup sektor ataupun di grup vaksinasi. Nah, atau ke saya juga boleh langsung. Nah, kemarin sudah disebutkan nomor telepon saya. Sebagaimana kelompok yang masuk ke dalam vaksinasi ini adalah kelompok usia di atas 18 tahun, mulai dari 18 ke atas. Ya, kemarin ada beberapa yang bertanya, bisa nggak remaja? Belum, karena pemerintah daerah
khususnya Samarinda, kota Samarinda belum menyiapkan untuk remaja, walaupun Balikpapan kemarin sudah sempat, ya. Nah, direncanakan vaksin ini jam 8 sebagaimana sudah diumumkan. Jadi Amang dan Inang harus segera cepat datang karena itu akan berjubel. Nanti akan kita bagi-bagi, nanti teknisnya disampaikan di hari hanya. Nah, yang menjadi pertanyaan adalah apa yang harus Amang atau Inang atau adik-adik sekalian yang harus dipersiapkan pada saat vaksin. Yang pertama, Amang dan Inang dan juga yang akan mau divaksin harus sarapan dulu. Mengingat ini sangat banyak sekali. Kami tidak ingin ada jemaat nanti terjadi kadar gula yang rendah, bisa pingsan. Ya, jadi harus sarapan dulu. Yang kedua, mohon bawa bekal dan air minum. Ya, karena mungkin nggak sempat lagi mau udah diurut misalnya urutan di depan, kalau mundur lagi takutnya nanti terlewat ya. Jadi Amang, Inang dan adik-adik harus bawa bekal ya. Nah, yang ketiga bagi Amang dan Inang yang ada penyakit misalnya kadar gula tinggi atau diabetes atau hipertensi, saya mohon secara kami grup untuk tim vaksinasi agar mengkonsumsi obat dulu secara teratur. Yang kita khawatirkan nanti, maaf Inang sudah mendaftar nih, tapi kenyataannya naik tensinya atau kadar gulanya, maka kesempatan Inang akan hilang. Ya. Nah, untuk orang-orang yang ada sakit jantung, tolong ada surat khusus dari dokternya bahwa ini tidak ada masalah untuk menerima vaksin. Ya. Nah, berikutnya apalagi yang harus dipersiapkan, yaitu nanti kami dari tim vaksin akan men-share suatu form atau formulir yang disebut formulir kendali. Itu mohon diisi, ya, mohon diisi dan dibawa pada saat vaksinasi. Jadi nanti Inang atau Amang atau adik-adik bisa mengcopy dari apa yang kami share, ya. Supaya apa? Supaya mempercepat. Jadi tidak perlu lama-lama lagi, ya. Dan yang kedua, yang berikutnya adalah tolong bawa fotokopi KTP, ya. Tolong dibawa fotokopi KTP, ya, agar nanti setelah vaksin pasti vaksinasi kartu vaksin akan keluar. Jangan sampai kalau hanya tulis nama tidak terbaca, nomor KTP atau NIK tidak terbaca, jadi salah. Dan itu akan menjadi masalah di saat penerbangan atau yang lain-lain, karena di penerbangan itu akan cek online dengan melihat NIK, ya. Jadi mohon bawa fotokopi KTP. Sekali lagi, mohon bawa fotokopi KTP dan kartu kendali. Kemudian untuk info-info berikut itu akan kami share lewat grup, apakah itu grup sektor ataupun grup tim vaksinasi, grup orang-orang yang akan kami undang. Nanti kami akan mengundang dibagi atas 4 grup, ya, masing-masing grup sebanyak 100 orang, dan di dalam grup itu masing-masing ada tim vaksinator, dan termasuk saya ada di keempat grup. Jadi bisa bertanya dan melihat informasi di sana. Kemudian melalui hari ini juga buat mungkin teman-teman yang belum dapat hadir, teman-teman tim vaksin kemarin ada briefing, saya menyampaikan undangan rapat jam 14 nanti di gereja ini supaya semua hadir. Jadi termasuk tim kesehatan, ya. Jadi jangan dipisah-pisah, tim kesehatan dengan tim vaksinasi beda. Itu sama, ya. Cuma karena dari tim kesehatan masing-masing sudah ada yang pengalaman, maka dia yang sering rapat, tapi semua wajib hadir, ya. Kita harus senasib dan sepenanggungan, jadi kita nggak boleh cuek untuk vaksinasi ini, ya. Dan juga kami mengundang Naposo Bulung, karena Naposo Bulung dan remaja kami butuhkan untuk membantu pengaturan-pengaturan peserta yang akan divaksin, agar jangan terlalu dekat mereka supaya tidak terjadi namanya kontak, ya. Kontak untuk pasien-pasien yang orang tanpa gejala, OTG, karena diantara kita bisa saja kita OTG. Kemudian ada lagi satu yang saya lupa, semua yang ikut vaksinasi harus menggunakan APD, yaitu masker, ya. Jadi nggak boleh nggak bawa masker, ya. Bila perlu
membawa hand sanitizer. Kita di sini hanya menyiapkan cuci tangan. Ya, nanti teknisnya di dalam ruangan juga kita nggak tahu di sebelah kita ada pasien COVID yang tanpa gejala, kita nggak tahu. Makanya kita lebih baik berjaga-jaga sebelum terkena. Jadi saya harapkan sebisanya membawa hand sanitizer. Mungkin itu yang bisa kami sampaikan. Semoga apa yang kita rencanakan bisa terlaksana dengan baik, dan kami juga mengharapkan doa dari Amang dan Inang, karena apa yang kami rencanakan bukan karena kekuatan kami, tapi tidak terlepas dari dukungan semua jemaat dan terlebih dari Parhalado dan Amang Pendeta di sini. Sekian dan terima kasih. Tapasada marwata martang yang mahita. Tuhan debata amanami para sirohana sumurung. Puji-pujian hasangapun di pasah rohanami tu roba mali Tuhan. Dipakilalah rohanami do dengan di basam do asin roham. Na totong mengiring-iring ulu nami. Sadarion bui dipatu pahami ibadah online di Huriamon. Mauliate ma di pasar rohanami tu oleh Tuhan. Totong ma tu hari-hari na mangihut hupasatami ngulunami tujulom. Asahoma totong mamasuk-masuk hami saluhut na napungon. Tuhan de bata amanami para sirohana sumurung. Satokin na Tuhan naing bigyon nami mahatam na pinasahat ni naposom. Buka ma rohado pikiran nami. Asanggiat bui huatu sihami. Hatami jalabui hulau kami dingulu nami si ganupari. Suang songoni manang Amang Pendeta napasahaton hatami. Pasu-pasu jala pergugui amanami. Asanggiat bui hatami tolhas tu ganup hami nau begesa. Tuhan debata amanami para sirohana sumurung. Apalah sadarion manang natuari nunga di Joho salah ina ruasmu sian julunami iman nyonya siani par buru si majutak. Dang tagamun sudodok rohani akka keluarga natin nenggal honi nangi. Totong do mangidu kami tu rupamu oleh Tuhan. Pergugui jala apuli masude keluarga natin nenggal honi inangi. Upasahat kami masude keluarga natin nenggal honi inangi hola tujulum. Asa apulanmu nasida. Tuhan debata amanami para sirohana sumurung. Suang songoni nang ya kaya anak kun nami napinalomehon mutu hami ganup marsada-sada. Namet-met bayan mana sida ibur-ibur magudang. Namar sekolah do namar kuliah. Totong ma lian habis taran habis suhun nasyakoi. Asang giat bui tuari namangihut tercapai akka cita-cita ni nasida. Suang songoni anak kun nami na mengalului perkarijuan. Tuhoro pasaton nami li Tuhan patudu manasida perkarijuan hubar tulomone roham. Tuhan debata amanami na marhabangsa na di Banua Gijang. Suang songoni ruasmu na marulang tahun apala di mingguon. Tuhoro pasaton nami li Tuhan. Mauliate ma di pasarohan nami. Ningwadilako umur na gajang di nasida. Totong ma tu are-are na mangiut ho totong na mamasu-masu nasida. Lian ma akka pasu-pasumi itu nasida asi maroham. Tuhan debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Apa detiko tuang tung lomos dorohanami alani COVID-19 on. Alai porsia rohami tu wali Tuhan
naikon pamagomu siya luar portibion. Asang giat boy kami sonang suhari beribuan. Dang lomos kami siganupari. Jalabui perminggu nami merdalat do dengan setiap hari, setiap minggu. Tuhan dia bata amanami para sirohana sumurung. Suang sungonima akka rencana ni huriamun. Tuhodo pasaton namil Tuhan. Oh matotong nama masu-masu. Asang giat bui merdalat do dengan. Asima roham. Perdosa na gudang duhami. Alai badia duang guho. Jumulo sesa madosa nami na gudangi. Asa tamahami di hadapanmu. Marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Jalo matami yang namion. Amin. Huriani Tuhata, tapuji matuhata, marhiti-hiti ede nomor 756 ayat sada doh udukna, laos ditikioma tapasahat pilihat tanah perjulu. Dame ni debata na sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni debata jamita di minggu pasapuluteluhon dung Trinitatis Sadarion. Ima nata surat di Evangelium Markus bidu pitu ayat 10 pitu rodi ayat 20 songono ma didok disi. Jadi dung muli ibana jala holang sian natoropi disukun akasisian nama ibana
siala upama odeng. Gabe di dogma tunasida, asa dohot dohamu hape so mangarti, dang dapot rohamu naso tarbahen ramun jolma bahenon ni nasa naro sian ruar tu bagasan ibana. Ai so manang bongo ti tu bagasan rohana, tubutuha doi lau, dungi bolong doi muse di inganan nasoding, asa gabe iasdo saluhutna si panganoni. Alai oddo na ruar sia jolmai ido mangaramuni ibana. Ai sian bagasan sian rohani jolmai do ro pikiran na jahat, parmainanon, panakkoon, pamunuon, pangalakupon, pangahaution, hajahaton, pangacion, pargadobuson, pangorgangon, pangicahion, gijang dohot neang niroha. Narosian bagasad dosa luhut akka hajahatonodeng, jala akaido mangaramuni jolma. Ido sahatna. Urian itu hatta na huhahlongi di bagasan koar itu hatta Yesus Kristus. Di dodo de batado luhutna na di bagasan rohat tabe. Takkas do di boto akadia ma na di rohatta. Dang adong na buni. Nakso boy di ida portibion. Alamalo manabunihon. Tukso tarholipan portibiodo. Manang cara ni jolma pamerengan ni debata. Ido ubain na dipangido nang di inti tema ni turpukon diboto debatado na diroham. Dihamu akamanginang hita na pungudison dohot na diganup bagas tabe mangihuti minggu live streaming on. Adong dua pangatusion taringot tutur pukon. Ima hobartu ayat 10 satu ayat 10 sia na pinangidona ima jamotton molohata batak maninggoring didok hutam makutam jala majamotton pangabas pamangan adong do paddohan dalan majamotton pamangan di hata Indonesia didok mulutmu adalah harimaumu. Hata naunidok dang napunat tabe molonga sangani hatahon sangani dok itu bukan milik si orang yang mengatakan, tetapi itu sudah menjadi milik orang lain, milik yang mendengar. Dang tarpaula beitu pamatangta halak nama napunasai molo hata nauri tadok ulimai lasrohana marolopolop dame alai molo hata narorang do manang hata mamusa hata pamatehon tadok hasusa ado hapatian natuhita tunamad dohi. Adong dosa da tudusan songonon akka mangina. Adong mapajomur hapas kapas.
nasay jut marhata rora, marhata nasogabiak, dohot hata nasay pamatehon. Mura minta maaf, alay daksir rohana haborhatan ni maaf nai. Ala marsugo petong do diulak komuse marhata nasodingkan. Didok sada najonok tuibana mamadok ala adong hatana namacai posi dipakatahon jalanunga torok mabege, ternyata itu bukan kata-kata yang baik dan kebenarannya tidak benar, bahwa itu adalah bohong. Oleh ibana makatahon barita ni baritahon baliga binaligahon. Belum tahu kepastian cerita baritai tapi nungai terdihatahon. Boido di BG manang dihatahok kalak di BG ibana dak sempurna didok nganaing mate si polabah tabuan ditangyakta. HP di BG holam mate, pitor di baritahon ngamate si polan. HP malu mangolu, alai hatana, hata mate, totu penguburan maujungna. Ima rumang ni naso takas jolo dipikiri di BG, manang diteliti kebenaran ni hatai, pitor dipangal pukon dipakatahon tuhalak na songoni didok na tuatuay ma songonon lao majoho tugidjang-gidjangan tulante dua ni bagasman buam majolo hapasmu naung koring naung siap dipakai ninna tuibana dungi duksahat to si sabur homma hapas na koringi tutoron. Di bayi ni bana lau tu gijang di sabur hon. Tu rumah hosiani dungi di dok mamuse putihi ma hapas na sinabur homi papungu ma dungi di dok ibana ma barak terpapunguau be ay nga habang nga adong songgop dihau nga say habak kabang do pedaw barang mungkin betar papunguawi ima di botohodo songonima hatam na pinaddohammu akahata-hata na hurang denggan itu sudah menjadi milik orang dan mungkin jaladang boy be tarpapunguho tartarikmu akahata naung pinaddokmu. Alani akamanginang macai rikot situtu marrem hata. Unang gabi sisurahan manang sisurang. Jala halak na asik pe sotung malake maribak pakilalaan na. Malala ate-atena alani paek ni hata. Isarani molo somarrem kendaraan, isarani motor molo dihitaan kareta rupani. Talpedo hita manang tolping do hita tu hamatean tumara. Holan gugumanggas dang diparetokon kekuatan dohot situasi di perdalanan gugumanggas manang dang diparrohahon dinggat do remna manang dang molo gugumanggas tung pakai peremi alai molo topu di rem apalagi di tikungan marah donaro jangan-jangan itu menjadi membawa maut. Talpedo tumara alani perlu do rem songonido nang namadok hata ido ubain na didok na tua-tua jolo
nidilat pangabas bibir asa nidok hata. Unang asal pinadok. Dang rupa nila patanna hingot na baruon di daerah Tapanuli tengah Sibolga, gudang do pedisi Pardeban, Parnapuran, Sahira Peramal, Datu. Molo madok hataon saya didilati do bibirna ihuk Mardeban. Tak songoni maksudna. Dang gabe hirasi songoni. Alay nang dohonon ni natuatuei di upasai bibir ipon ima hadang di sidohonon. Ima rem memfilter, menyaring sebelum diucapkan adorak sodi hatahon pikiri takas patut doi dohonon manandang tikos doi sidohonon ni manandang diingananon doi dohonon manandang ay bodo tikos kadang tikos ni dok aladang tempatna apalagi mamakatahon na so tikos manang hata-hata rorang. Jadi sebelum didok sidohonon na pilah-pilah pikiri kebenarannya. Dihamu akamanginang tukso sumaddo asal pinadok sidohonon ay molong asal pu nidok dak kaulahan. Unang asal puas hata HP paro parbadaan paro persoalan paro partoktangan doho akagasip sian akadongan jamot mahita naruar sian pamangan songon na pinangido ni turpukon sian ayat 10 sia dada na masuk siap pamangan makorhod dosa alay na haruar sian pamangan do ay na masuk siap pamangan tu siubiod doi dungi ditikina bolong tu inganan na soding anggodak pola patakas-takas no ngatu sudah tamat botoy alay na haruar sian pamangan ima parbue manang aha na diroha say matuaido dohonon. Jadi parbue ni na riroha do, parbue ni ate-ate do, na haruar siang pamangan. Ido dosa, ido na sopatu, ay di patuduhon hata akapadohat dosada karakter ni sa sahala. Ido bayan na didok tarida do hau sian parbuena. Dang tarparbuehon atajau mangga. Manang tarparbuehon mangga atajau atau jambu. Dan molo i dipikiri isay di rohana matuai dodohononna. Molo pe adong hata namar sipaletcen pamanit-manitcen alay sa sitong na itu sebagai cara untuk menjalankan aksi nasay adong di rohana. Hiado hata ni si Judas ditiki na miniahan ni sada parupuan Yesus dohok miak mur na arga didok ibana sayang ni miyaki ate au gina di si nilehon tuak kana pugus na tarhilala molo siap paddohanon bukan maidenggan manarihon akana pugus
alai ang gorohana dang lahu mangahut tu diri do aiba na bedahara ni sian tonga-tonga ni sisiani jala tarida do parbueni hazahatonna di ujung ningoluna dung berkhianat ibana tarida mak patar ternyata tak parholong ibana alai mencari untung sendiri. Dihamu kamanginang hita na pungudiso. Tung jamok mahita majaga naruar sian pamangat tabe. Dada bongot tu pamangan akka naharuar sian pamangan. Alai gabe halak do napunasa. Dang ramujol mabaheno ni naro sian ruar ni pamangan manang na masuk sian pamangan ai sobongo turohai dang tu pikirani dang tu karakteri alai tu siubeod doi dungiri tikina bolong di inganan nabuni manang nasoding napaduahon radoti roha parbagasan. Sorminan ni roha parbagasan do hata naruar sian pamangan. Dia manggohi roha matuaido do hononna. Kata-kata yang keluar dari mulut seseorang pada hakikatnya merupakan alat ukur kualitas hati atau produk dari hati yang mendalam. Akan naruar si pamangan sian roha doi hehe sian roha doi rukar roha do marparbuehoni mangaramuni jolmai salelek soyas roha sai matua najahat do lohot disi sai matua najahat manang harorangot do haruar do hononna. Diamo kamanginang hita na pungudison dohok na di inganan na maragam na marminggu nuain ahape na tapangan na marsipangano do guarnii na martugo do guarnii dang ramuni ay sudedo na tinopani debata na dengkan nauli. Jadi anggo haporsyota natinopani di mata makanan tidak ada yang haram. Boy tapatak kasih di sada Timotius 4 ayat 4 di dot. Aina denggad donasa natinopani di mata jala dang adong si subak konotton molo jinalo mardongan mauliate. Jadi kita dong, kita lah takaran ukurannya. Baunang atong motor bakku, dada si panganoni nasala kadang halak nado namangato si panganoni. Olo dipangap pagudakku, manang dak cok betu ibana, dialang, diinum, malubihu, dohlan na asing. Dada si panganon nasala, tetapi orangnya lah yang tidak menjaga kesehatannya apakah makanan itu cocok manang dang ramu kita ala ta'allang saksan kaya bisa naroi jurate dang gabe ramu kita ala ta'allang bisa da panggang tahu ay natinopani de batadoi nadenggat doi menutajalo mardongam mauliate dohot di bagasan hapatason mamikiri haboion tu pamatakta gabe pasu-pasu doi gabe las niroha
alai ramudo molo ruar sian pamangata akka icah-icah. Rehe-rehe rodi akka hata rorang. Dohot akka hata najati. Ai gabe mara bahkan gabe hamatea doi. Moloi haruar siak kita. Asa dihamu akka manginang asa uli hata nang pabahenata mula mahita paresohon paulihon rohatta mengoreksi di boto debatado luhukna rohatta dangadong na holip dang haodingan portibion parnidaan ni debata tu hitabe organ tubuh naso tardungdung bagasna ido na ikon si pareso otak ima roha nak kingani ido si pauliulion jala si payason asa paket remni paddo hatta madok si dohonota gabe hata pasu-pasu ma naharuar sian paddo hatta be hata na mangalabohi, hata na pabalgahon pasonakon rohani dongan, hata na pahisarhon pakilalaan ni dongan, dohot hata na padamehon. Amin. Martang yang mahita. Mauliate Tuhan di asi dohot denggap basam taruli hami di hatam. Diajari ho hami asa jolo takas huri magi hami di roha nami akahata nanaing sidohonon nami asa gabe hata hanguluan hata nauli hata nasni roha motivasi dohot na padamehon haruar sian hamibi. Todima margugui hok kami maka nguluhoni. Asagabe sira pangalabohi hami nang tu akka dongan nami tuganuk na humaliak kami. Ajari mahami marhite todimi madok na patut sidohonon nami hobartu lomo ni roham. Pasu-pasu mahuriam na met rori na magodang dongani padau na samara sude akka na marukil na marsitaonon ala parsahiton ala ni ekonomi ala ni sorimago na masa dope lumubi ma ala ni parsirangon sian portibion ala hamatean sian ganub na hinaholongan homa Tuhan na mangapoi margugui hok kami asa tarapul margugu mangadopi hamaolonon urasi hami sian saluhut nasa hagalion nami sian dosa nami be disakap ni huriam marhite tim kesehatan nani urupan ni para medis sian puskesmas na adong di Samarinda ni uluhon ni tim Satgas satuan tugas pelaksanaan COVID 10 pelaksanaan vaksin COVID 10 asatiur mardalan dau sabat nah usakapi hami patupaon nami di hari Rabu doho di hari Jumat minggu naroon. Sude panitia dohot petugas rap dohot ruas ni huriam pasu-pasu Tuhan say lehon arina denggan arina tiur bui sonak kami ro dohot mulak di ari na hubuhul hami i jala pasu-pasu mai gabe ari pasu-pasu laho mangaleho di hami marhite ho nama masu-masu pos niroha maka monakon sorimago na masa di luat namion
Jalo matuhantang yang nami nahu sobahok kami, holan di bagasan keluarnya anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sian nomor 120 lalu mamuka sian ayat sada huhut papungu pilihan. Tatangnya kema piliata. Ale de bata amanami nadi banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadenggan doho nasa uli basa na mauliutus. Hupa sahat tami masian nani lehom itu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa hupar hasyak kami pilihanon. Pati bulhok karajaumu di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhai marohanami marhite-hite toddim. Asa lam girgir hami maddok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami nadi banua gicang, sai pinarbadia ma goarmu, sai Roma harajaomu, sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon nadi banua gicang. Leho matuhami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan.
palua mahami sian pangago. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata ma buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma buhina tuho. Jala dipasaor hon madamena tu todim. Selamat hari Minggu Amanginang. Tetap patuhi protokol kesehatan dan keadaan kota kita Samarinda hingga tanggal 6 September masih di zona level 4. Anggiak ma tutiki naneng ro turun status keadaan ni hutat tahun asabui hita mar minggu new normal tutiki manang di bona ni bulan Sion. Salam sehat madi hita saluhukna. Horas. Marah-marah kami pulang. Pulang pun kami.
asa margogo dang dilo aso au marsak dang dilo aso dalilu mengadopi parngolu oki ai hodo Tuhanku ai hodo Rajaku hodo Tuhan hodo pangon diaki di parngolu oku kuasa hondoho ku puji bahu salileng di kuluki iyo matang aku togu au tulang bumi hodo Tuhan haporu sakit ai hodo Tuhan nolak hodo Rajaki Damena suburung di ape hoko tuau patogu honro haki asa margogo dang dilo aso au marsak dang dilo aso darilu mengadopi parngolu oki ai hodo Tuhanku ai hodo Rajaku hodo Tuhan hodo pangon diaki di parngolu oku kuasa hondoho ku puji bahu salileng di kuluki tiok matang aku togu au tulang bumi hodo Tuhan haporu sakit hola kodo Rajaki hodo Tuhan hodo pangon diaki di parngolu oku kuasa hondoho ku puji bahu salileng di kuluki tiok matang aku togu au tulang bumi hodo Tuhan haporu sakit ai hodo Tuhan hola kodo Rajaki hodo Tuhan haporu sakit ai hodo Tuhan hola kodo Rajaki
rohami jorok tutuhani hape salam dono ajal portimio ai so ado numrauton titikina di hanoronai tungguru di ibana tungguru di lomona idona ikonsa mari suang doan tanah tapang bulu nadi portibio tung dia pemorana tung dia pesangapna dang marlapatani Unang lalap-lalap na marsingolu manang gulut-gulut di hamorao mambay tanjorat rohami jono